that we can do something about it. That's one of the messages of the Buddha's Four Noble Truths. Not simply that there is suffering, but there's a way to put an end to it based on our own actions. We've read about the Buddha's teachings. We've come to realize that simply reading about the teachings is not enough. You also have to learn how to read your own mind. And you start reading your own mind by reading your breath. Because when the mind is focused on the breath, you've got everything you really need to know about is right here. The Buddha said we suffer because of ignorance, and it's because of ignorance that the mind fabricates in different ways. There are basically three kinds of fabrication. One is the breath coming in and out right now. It's called bodily fabrication. It's called that because there's an element of intention in the way you breathe. It's one of the few functions of the body that can happen automatically, but also can be affected by your intentions. Then there's verbal fabrication, which is directed thought and evaluation. For instance, you direct your thoughts to the breath, and then you evaluate the breath. How does it feel? Where do you feel it? When it comes in, does it come in comfortably, or does it come in a way that's tight, constricted, forced? If the breath feels uncomfortable, you can change. Try different ways of breathing, different ways of conceiving of the breath. All that comes under evaluation, verbal fabrication. And then there's mental fabrication. Your perceptions, in this case your perception of the breath, and then the feelings that arise, feelings of pleasure, feelings of pain, whether strong or weak. These things are called mental fabrications because they have an impact on the mind. They shape the way you experience things. And so there you are, all three kinds of fabrication are right here. And in meditation we learn how to read them. Because if we can learn how to do these things with knowledge and awareness, that cuts through the ignorance that causes stress, causes suffering. Simply with the breath. The way you breathe has a huge impact on how you feel. And if you let the breath come in and go out on its own, without paying much attention to it, that means the breath is happening in ignorance. And that's a factor that contributes to suffering, contributes to stress. So simply paying attention to the breath is a beginning step in learning how to undercut the causes that lead from ignorance all the way to suffering and stress. Especially when you learn how to breathe with sensitivity. Focusing on the breath doesn't simply mean you let it come in and go out any old way. Because it doesn't come in and out any old way. There's an element of intention there. Often it goes underground. You're not conscious of it. So what you want to do when you meditate is bring it up into the light of consciousness. What way would you like to breathe right now? This turns the meditation from a chore into something where you get to explore, to learn. And also give yourself a really comfortable place to stay. This is extremely important to enable you to stay with the meditation. John Fuang once said that meditation doesn't have a sense of rapture and ease, it dries up pretty quickly. Just like a motor. If you don't lubricate it, just keep it running and running and running, it's going to seize up after a while. So you work on making the breath more and more comfortable. This not only makes it more pleasurable to stay here with the meditation, but also makes you more and more sensitive. The more you work in this area, the more you detect subtle types of discomfort, subtle types of dis-ease that you might have missed before. So the breath here isn't a distraction,
from the mind. It actually trains the mind to be more sensitive to this area. After all, the area of the body. The Buddha said that it's through the body that you end up touching the deathless. It doesn't mean that the body's deathless, but it means that the more you're sensitive to this part of your awareness, the more you're sensitive to the area where the deathless will appear. So try to bring your attention to all these aspects. Don't let yourself forget the breath. This is called directed thought. Keep focusing on the breath. If you find the mind wandering off, bring it right back. Remind yourself, hey, you're supposed to stay here with the breathing. You go wandering off to different things. Ask yourself, these different things you're wandering off to, how many of them are genuinely new? A lot of the thoughts that come playing through your mind are like the American movie channel. Just same old movies over and over and over again. But when you meditate, you're here to learn something new, as the Buddha calls it. To know what you haven't known before, to realize what you haven't realized before, to attain what you haven't attained before. You're not going to attain that by allowing the mind to wander off as it likes. There's work to be done here. So each time you realize that you've gone wandering off, just remind yourself, come on back. And then evaluate the breath. Is there a way you could make it more comfortable? When you breathe in, how far do you breathe in before it starts getting uncomfortable? Well, stop there. And the same when you breathe out. At what point when you start breathing out are you squeezing the energy in the body too much? Well, stop there. Breathe back in. Try to breathe with a sense of fullness in the body all the way through the in-breath, all the way through the out. Anything that constricts that sense of fullness, you let go. You stop right there. And once there's a sense of ease, think of it spreading throughout the body, whatever the breath energy channels in the body are, wherever they may go. Just allow this sense of fullness to spread in every direction. Because what you want when you get the mind into concentration is full body awareness, all the images the Buddha uses in the canon. Or a sense of fullness and ease. In the beginning you work the fullness and ease of the body the same way that you might knead moisture through a ball of dough. Then when everything is nice and moist, you settle in. Then you don't have to do any more kneading. There's a sense of the awareness becoming one with the breath. At that point the breath can begin calming down. It's important that you attain this, or you establish this sense of full body awareness as the breath calms down, because otherwise when the breath gets really, really subtle, it's easy to get lost, lose your focus. So as the breath calms down, just remind yourself, okay, whole body. Breathe with the whole body breathing in, the whole body breathing out. And think of the breath not so much as air coming in and out of the lungs, but just the energy flow in the body. And allow that to bathe the whole body all around you. You're sitting in the middle of this process of the breath bathing every cell in the body. This way you're creating a feeling based on a skillful perception. You're clear about these processes. Bodily fabrication, the breath. Verbal fabrication, directed thought and evaluation. Mental fabrication, the feelings and perceptions. They're all working together. The more aware you are of them, the more sensitive you are to them, the less the mind's going to suffer. And it's important that you get in touch with these functions of the mind, because all of our emotions are created out of these things. And as you get more skilled in dealing with these different types of fabrication, then when an emotion comes in and takes over the mind, you can start deconstructing the emotion. Say jealousy arises, or anger arises, or fear arises.
try to look at it in terms of these three types of factors. How are you breathing right now? When jealousy comes in, how does it feel? Just in the way you breathe. You don't have to breathe that way. It's going to be uncomfortable. It's going to be tight, unpleasant. It's going to aggravate the jealousy. But you can unaggravate it. Because after all, your breath really knows nothing of the jealousy. So you can turn around and use the breath to calm the body, soothe the body. That helps to keep the jealousy from taking hold and establishing itself. And then you can look at it in terms of your directed thought and evaluation. When you think about the issue of jealousy, exactly how are you focusing on the issue? How do you evaluate the situation? Do you feel that someone else's happiness diminishes you? Does it really? Try to think of it in terms of the teachings on karma. Just so happens that that person's good karma is giving good results right now. There's no guarantee that they will continue giving good results. When you look at someone, you can't see their whole karmic background. All you see are the few seeds that are bearing fruit right now. They may stop bearing fruit at any time. And how would you feel? You sit there wishing that someone suddenly suffers a bad stroke of fortune, and then they do. You'd feel really small, petty. So evaluate that. Is that what you want to do? You can also think of the fact that someday your good karmic seeds are going to sprout. But if you have the karma of being jealous of other people's good fortune, you're going to run into people who are jealous of yours. Do you want that? So try to look for other ways of perceiving the situation, other ways of thinking about the situation. It's a lot easier when the breath energy in the body feels good. You're not feeling so oppressed by the emotion. You can start taking the emotion apart. In this way, the skills you learn as you sit here breathing are not just for sitting with your eyes closed and focusing on the breath. They help get you in touch with the basic building blocks of the emotions that come into the mind. And when you're in touch with those, when you're more skilled with those, then you can see that if there's an unskillful emotion, you can deconstruct it, construct a new one in its place. We tend to believe that our emotions are our true feelings, our true nature. This gives us insight into who we truly are. But that's not the case. Your emotions are as constructed and fabricated and false as everything else. Which means you've got to look at them as a process of cause and effect. Where are these emotions lead? What kind of actions are you going to do if you allow the emotion to stay in the mind? And if you see that it's unskillful, it's not in your interest to keep it going. It's not in your interest to keep raising and feeding these little emotions. Learn how to cut them up, take them apart, put them together in another way. Replace them with skillful emotions. And getting in touch with the breath, directed thought, evaluation, feelings, and perceptions gives you a handle on these things. You see the raw materials of your emotions, and then you can put them together in any way that's skillful. As you learn how to use these things with more awareness. So that the emotion you realize is not just a given in the mind. It's something that's been fabricated. And as you get more sensitive to the breath, you can sense this process more and more quickly. So you can nip a lot of these things in the bud.
So sensitizing yourself to the breath is not just a concentration game that you then drop to go on to bigger and better things. It's getting you sensitive to the raw materials, the basic building blocks that you're going to need all the way through the practice. So we've got an hour here. But there's nothing else asked of us aside from being really sensitive to the breath, really sensitive to the mental processes that surround the breath. Focus on the breath, evaluate it, and try to make the breathing as pleasant a process as possible, as pleasant an experience, both of body and mind, as possible. And you find that it gives not only pleasure here in the present moment, but it gives you the skills that you need for more and more penetrating insight as your sensitivity grows. Samayiก่อนตอนที่สร้างเจดีย์ที่วัดธรรมสถิตตอนที่ระเบิดหินตรงที่จะสร้างเจดีย์นั้นมีหินก้อนหนึ่งออกมาเป็นสี่เหลี่ยมพอดีแต่พอเฟื่องก็เลยตัดสินใจว่าจะให้เราเอาเป็นที่สกัดพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่กลางเจดีย์อยู่ข้างๆหินนั้นท่านก็ให้สกัดว่าอิทธิบาทสี่เหตุผลของท่านมีสองอย่างคือหนึ่งมันเล่นคำกบาทกับพระบาทแล้วก็หมายอีกอย่างที่ลึกกว่านั้นที่เราสร้างเจดีย์ได้เพราะประกอบอิทธิบาทสี่ให้ครบที่นี่ที่เราสร้างโบสถ์ที่นี่ก็เช่นเดียวกันที่สำเร็จได้ก็อาศัยอิทธิบาทออกมาเป็นบทเรียนที่เราจะมานั่งภาวนาอยู่ตัวนี้ข้อแรกคือฉันทะซึ่งส่วนมากก็แปลว่าความพอใจแต่จริงๆก็หมายความว่าอยากทำอยากได้ผลแต่ความอยากที่ได้ผลนั้นถ้าจะให้ถูกต้องต้องอยากที่เหตุว่าจะอยากให้ผลมันไม่ปรากฏต้องตั้งใจทำที่เหตุอย่างที่เราทำภาวนาอยู่นี่เหตุคืออะไรคือมันหนึ่งมีสติระลึกได้แล้วตั้งใจว่าเราจะอยู่กับลมสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่กับลมหรือไม่และอาตาปะความเพียรอยากให้มันดีนี่คือเหตุแล้วก็เอาความอยากตรงที่เหตุอยากให้มีสติให้มีสัมปชัญญะและความตั้งใจที่จะทำให้มันดีถ้าเห็นสมบูรณ์เมื่อไหร่ผลก็ต้องสมบูรณ์ตามนั้นเพราะฉะนั้นใจจะสงบหรือไม่สงบช่างหัวมันแล้วก็อยู่กับเหตุทำให้มันดีติดต่อไปเรื่อยๆเมื่อต้องสงบลงไปให้เสียงพูดอยู่ในจิตใจของเราให้เธอว่ามันมีคณะกรรมการอยู่ในนั้นกรรมการบางคนก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกันบางคนเปล่าจะคิดเรื่องอื่นถ้าเราอย่าไปสนใจเขาถ้าพยายามแก้เขาเหมือนแก้กันจนตายก็ไม่สำเร็จวิธีดีที่สุดก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ก็จะพูดยังไงช่างหัวมันเราจะอยู่กับลมแต่พอคอยคิดเหตุผลที่เราจะอยู่กับลมเพราะอะไรเราอยากให้มันสงบเป็นความดีของเราต้องเอาให้สมัครใจที่จะทำเอาเหตุให้มันสมบูรณ์ได้ข้อที่สองความเพียรวิริยะถ้าสิ่งที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นในจิตเราพยายามละก็ไม่สนใจมันอย่าไปเล่นกับมันสิ่งที่เป็นกุศลถ้ายังไม่เกิดเราก็พยายามให้มันเกิดให้ได้เมื่อมีแล้วก็พยายามให้มันเจริญตรงนี้ต้องใช้สมชัญญะเช่นกันอาตาปะ
พร้อมกันหมายความว่าถ้าผลไม่ดีเราก็ต้องย้อนเก็บมาดูมันไม่ดีเพราะอะไรอยากให้มันดีก็อยากที่จะให้มันดีเนี่ยหลวงปู่มั่นเคยพูดไว้มันสร้างทุกข์ได้แต่ว่าในระหว่างที่ภาวนาในระหว่างที่ปฏิบัติต้องให้มีความอยากเหมือนกันไม่มีความอยากแล้วไม่ได้ทำตามก็ไม่ได้ผลอะไรเลยข้อที่สามจิตตเอาใจใส่ถ้าหากว่าผลไม่ดีพยายามใช้ความสังเกตยังใจไม่อยู่กับลมรีบกลับมาถ้าอยู่กับลมพยายามใช้ความละเอียดในความสังเกตของเราว่าลมแบบไหนเป็นที่สบายของเราจะดูในส่วนต่างๆของร่างกายตรงไหนที่มันเครียดตรงไหนที่มันตึงตรงไหนที่มันขัดข้องนะครับมันคลายไปเรื่อยสนใจกับเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องทางโลกมันจะเป็นยังไงช่างหัวมันเราจะรับผิดชอบเขาก็แค่พอประมาณแต่สิ่งที่ควรจะรับผิดชอบให้มากที่สุดคือจิตใจของเราเอาใจใส่ในเรื่องนี้และหลวงปู่สวัสดิ์เคยพูดอยู่เสมอเราอยู่ในโลกนี้มีคนเดียวคือเราที่เราต้องรับผิดชอบเราจะมัวแต่รับผิดชอบคนนั้นคนนี้ก็จะให้เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ถ้าเราทิ้งหน้าที่ของเราท่านบอกว่าเราเป็นคนโง่หน้าที่ของเราคืออะไรเราก็มีทุกข์อยู่ตราบใดที่ไม่กำหนดรู้ในทุกข์ตราบใดที่ไม่ละสมุทัยตราบใดที่ไม่เจริญมรรคเราจะไม่มีทางที่จะพ้นได้แต่คนหนึ่งก็จะทำหน้าที่นี้แทนเราไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเอาใจใส่เพราะอะไรที่พระพุทธเจ้าอธิบายนั้นมันไม่ใช่ครบ100%ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในการภาวนาของเราท่านก็ให้หลักใหญ่ๆให้กำหนดตัวนั้นให้กำหนดอย่างนี้แต่ว่ารายละเอียดนั้นเราก็ต้องทดลองของเราเองในการทดลองนั้นเราต้องดูผลให้ละเอียดที่ถ้วนเราจะได้ความรู้จริงๆขณะเป็นข้อที่4วิมังสาซึ่งแปลได้หลายอย่างความรอบคอบก็ได้ความพิจารณาก็ได้ความแยกแยะออกไปก็ได้ก็รวมแล้วเราทำอะไรลงไปได้ผลยังไงเราก็วินิจฉัยดูว่ามันที่น่าพอใจไหมแต่คำว่าน่าพอใจเราเอามาตรฐานของใครเอามาตรฐานของเราหรือเอามาตรฐานของพระพุทธเจ้าแล้วของท่านมันสูงมากสิ่งที่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนุ่นพระนิพพานซึ่งเราส่วนมากก็คิดว่าโอ้เรายังไม่ถึงแต่ใครว่าส่วนมากกับความขี้เกียจมาว่าถ้าหากว่าเราตั้งใจจริงๆท่านบอกว่าถ้าว่าเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของมนุษย์ที่จะทำได้ท่านจะไม่สอนจะสอนไปทำไมแสดงว่ามนุษย์ทำได้เราเป็นอะไรเราก็เป็นมนุษย์เราน่าจะทำได้นั่นมาตรฐานต้องสูงเราจึงจะได้ของที่ดีจริงๆจากนั้นเราต้องพิจารณาจากหลายมุมหลายด้านกับบางครั้งเราเข้าใจว่าความเห็นของเราถูกมันอาจจะถูกอย่างหนึ่งแต่มองในอีกแง่หนึ่งอาจจะผิดอย่างครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่กับหลวงปู่มั่นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่มั่นเป็นคนรอบคอบที่สุดลูกศิษย์ก็คิดว่าทำให้ต้องถูกแล้วก็ในแง่นั้นมันก็ถูกอยู่แต่ว่าถ้ามองอีกแง่หนึ่งมันก็ผิดท่านก็จึงสอนให้เราทำอะไรก็ดูให้มันรอบจะไปดูข้างเดียว
ทำเป็นใจก็กลายเป็นคนที่ตาข้างเดียวหูข้างเดียวดูให้มันรอบดูอะไรก็ดูการกระทำของเราผลของการกระทำตรงนี้แหละเป็นครูของเราอย่างท่านพ่อเลยเคยพูดไว้เราจะเป็นช่างเย็บผ้าก็ต้องเอาผ้าเป็นครูเราจะช่างทำกระเบื้องก็เอาเป็นกระเบื้องเป็นครูส่วนหนึ่งก็ถูกอีกส่วนหนึ่งก็ถ้าว่ากระเบื้องนั้นเด่นมันอยู่ตรงนั้นเฉยๆเราไม่ทำอะไรเด่นก็เป็นครูไม่ได้ผ้าอยู่เฉยๆเราไม่ทำอะไรผ้าก็เป็นครูไม่ได้เราเองต้องตั้งใจทำโดยจุดประสงค์ที่แน่ชัดนี่ท่านจึงว่าในคุณธรรมที่จะสร้างจิตใจของเราให้เป็นสมาธิมี3อย่างมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวอาตตปะความเพียรที่อยากจะให้มันดีตรงข้อสุดท้ายนั่นแหละตัวปัญญาโดยเข้าใจว่าที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นไม่ได้สอนให้ประดับสติปัญญาเฉยๆสอนให้เราเอาไปใช้เอาไปทำเพื่อจะได้ประโยชน์แต่เมื่อเราทำลงไปเรามีหลักฐานชัดอยู่ในตัวของเราว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เราต้องใช้ปฏิภาณมันคิดทำมันว่าจะทำยังไงที่ดีกว่านี้ทำยังไงบ้างนี่แหละครูของเราเพราะฉะนั้นเราพยายามทำให้มันดีที่สุดที่จะทำได้โดยอาศัยความอยากอาศัยความเพียรอาศัยความเอาใจใส่อาศัยปฏิภาณถ้ามีคุณธรรมเหล่านี้รวมกันไม่ว่างานใดก็ต้องได้ผลไปที่น่าพอใจอย่างที่โบสถ์ที่สร้างมานี้ยังมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงธรรมดาของวัตถุจะสร้างให้มันอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรต่อมันก็ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เป็นรูปร่างพออาศัยได้เราก็ภูมิใจที่เราสร้างได้แต่ว่าจะอยู่แค่นั้นก็ไม่ได้ต้องเอามาใช้เพื่อประโยชน์ของโบสถ์คืออะไรที่ประกอบสังฆกรรมได้ที่ปฏิบัติจิตใจของเราให้มันสูงขึ้นมาก็ได้อยู่ที่ปัญญาของเราที่จะเอาประโยชน์ให้มันได้เต็มที่
ก่อนที่จะออกจากการภาวนาก็ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้เข้าหมด Before we leave meditation, think thoughts of goodwill to all beings in all directions. Think of whatever sense of peace and well-being you felt during the meditation session and dedicate it to others. Remember that the world would be a much better place if we all found true happiness and well-being in our hearts. And with that thought, you can open your eyes.